بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قوم إسلام تقاحتي مترين ميكا لغلاغ ربح ساسنا بتو إسلام جمبين بانيها كارهكو سرقو ឧបមាខ្លះបានលើកឡើងថាមិនគប់បីយកប្រពន្ធអ្នកដែលជាប់សាច់ញាតិនឹងគ្នានោះទេមានន័យថាជាប់ពូជពងជាដូនមួយជាទួតមួយសាច់ញាតិខ្លួនឯងដែលសាច់នេះកាន់ណាពាក្យក៏ថាមិនគប់បីនោះទេមូលហេតុគាត់លើកឡើងពីចំណុចប៉ុន្តែការលើកឡើងរបស់គាត់នេះអត់មានភស្តុតាងដែលបង្ហាញថាត្រូវតែធ្វើដូចនេះទេប៉ុន្តែជាការយល់ឃើញ ហើយវាអាចជាលក្ខណៈមួយថាត្រឹមត្រូវដោយសារវាកើតឡើងដូចនេះមែនប៉ុន្តែវាក៏មានចំណុចអវិជ្ជមានដែរសម្រាប់ទស្សនៈនេះជាចំណុចទីមួយដែលគាត់លើកឡើងថាហេតុផលដែលមិនគប្បីយកគ្រួសារនេះគឺអ្នកដែលជាប់សាច់ញាតិនឹងគ្នាទីមួយគាត់លើកឡើងថាដើម្បីអីដើម្បីឲ្យកូនចៅនេះវាតពូជតពងមេរៀបានកូនបានចៅមកនេះ កុំឲ្យតែជាប់កុំឲ្យតែវិធិដ្ឋនៅក្នុងពូជតែមួយចឹងនិយាយថាឲ្យវាកម្រិតផ្សេងឆ្លាតអញ្ចេះប្រកែកអញ្ចេះសម្បល់អញ្ចេះអីទៅកុំឲ្យវានៅក្នុងពូជតែមួយវាតដែរនេះចំណុចទីមួយដែលគាត់លើកឡើងប៉ុន្តែសូសាមានផោះតាងទេអត់ទេព្រោះកាលណាបើមានផោះតាងបញ្ជាក់ពីសុណ្ណះរបស់នបីជាប្រសាសន៍របស់នបីជាទង្វើរបស់នបីឬក៏ជាការប្រើរបស់នបីអត់មានអ្នកណាមួយត្រូវ បដិសេធទេក៏ប៉ុន្តែនេះអត់មានជាការយល់ឃើញចំណុចទី2អំណះអំណាងបងគាត់ថាមិនគប្បីរៀបការជាមួយនឹងអ្នកដែលជាប់សាច់ញាតិនឹងគ្នាគៀកគ្នានោះទេមូលហេតុអីគឺដោយសារថាប្រសិនបើអ្នកទាំងពីររៀបការជាមួយគ្នាមូលហេតុគេដូនមួយជាទួតមួយក្មួយជាដូនមួយក្មួយជាទួតមួយយកនេះជាគ្រួសារអូថាប្រេកដល់ឡើយវាមានបញ្ហានេះទៅនេះវានាំឲ្យ មកអូនបកើតវាចង់និយាយថាកូននឹងកូនយកគ្នាក្មួយដល់ពេលមានបញ្ហាឪពុកម្តាយទីតឡងនឹងពីដែលជាគេហៅថាជាពោះមួយបកើតនេះឬក៏ជាដូនមួយនេះធ្វើឲ្យមានការបែកបាក់ដោយសារអីម្នាក់ម្នាក់លំអៀងទៅរកការកាន់ជើងកូនរៀងខ្លួននេះគឺជារឿងពិតដែលកើតឡើងគឺវាមានភាគរយច្រើនតែទៅនឹងបញ្ហានេះ ចូលយានវិបញ្ហានេះកើតឡើងកាលណាកូនចៅបែកបាក់គ្នាឪពុកម្តាយណាតឡងនឹងសងខាងគឺតែកបែកបាក់គ្នាហើយយកបើតឡងទៅសងខាងជាពោះមួយនឹងគ្នាមានន័យថាពោះមួយនឹងគ្នានេះគឺកាត់ខ្សែរ៉ាហ៊ីមជាមួយគ្នាដោយសារអីកូនរៀងៗខ្លួននេះអូឡាម៉ាខ្លះកើតឡើងឡើងជីនេះគឺជារឿងពិតដែលកើតឡើងក៏ប៉ុន្តែសួរសំណួរផ្ទុយពីនេះថាប្រសិនបើសាច់ញាតិយកគ្នាដែលសះនេះកើតណា ถ้าเป็นเมียสุเพ็ญมงคลประมาณเฮ้ยสู้ทางเมียนี่คือประกาศจีเมียคนนั้นครับมันเมียนปัญหาเต๋อจึงไม่ต้องอยู่บองโอนก็เท่าเดิมนี่โกนเจ้านั่นก็บ้านนี่บ้านโกนบ้านเจ้าเนาะนี่คือตุ่มล็อกระบบดมมันมวยจุดนู้นคือมันจะมาโกนเจ้าเรียบกายในช่างได้ดังใบให้เพียสามวยจะกับหอยแบบใบแบบใบตรอกไอ้มวยที่ทั้งโกนขโมยจุดไหนไปส่วนไหนน้องวิบวิบจุดนั้นวิบจุดนี้เอาไปจุดนี้จะปูไปไหน ចឹងតែនេះប្រសិនបើយើងឃើញថាសាច់ញាតិរបស់យើងដែលយើងអាចថាយកជាគ្រួសារសាសនោះជាដូនមួយជាទួតមួយអត់ពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងរីឡអរតអះពាក់ព័ន្ធនឹងមកមកអីមកយើងនិយាយថាឥឡូវដែលយើងអាចយកបាននោះហើយវាមានលក្ខណៈដូចអ្វីដែលនបីបានរំលឹកប្រាប់ក្នុងមេរៀនកន្លងមកតើទៅនឹងបញ្ហាសាសនាអត់ហំទូលីឡាអានេះគឺវាអត់មានបញ្ហាទេកាលណាមានសាសនានៅក្នុងខ្លួនសាច់ញាតិចិត្តក៏ដោយគឺគេដឹងអំពីច្បាប់ទម្លាប់របស់គេ នេះគឺជាអ្វីដែលជាការលើកឡើងរបស់អ៊ូឡាម៉ាចឹងសំខាន់របស់វាប្រសិនបើយើងឃើញថាអ្វីដែលគ្រប់គ្រាន់
nơi không can đại nam rồi bằng đại bi dương mà sư sầm hỏi xin lại nút chuẩn bị này thế tụi bây giờ đã sáng nhất chứ cả câu về miền bắc hải đại tử hàm đại lúc miền đà lạt nam mới là bằng hàng hà cùng vô đại chiến kháng đại cho sáng nhất đòi ăn từ nào mà mới gọi đại hàng rồi thì lúc về miền bắc ta và thì chỉ cả lên là bộ là mở hai bên chạy hai con mũi đấy là thoát từ chùa bằng hải đại đại giải đại giải cả na cua sa pi đại bài bạc này ăn từ lo ăn từ lo cứ mưa một thì ở trong chúng ta từng lo nên chụp mỗi những thứ bên đây đẹp của mỗi bài bài bạc đi chúng ta mỗi chế đạo là mà bàn được lại hoặc đại từ hai mình biến là vậy chứ ông nào làm đại lúc cứ quan nai non tha cùng rừng cua xa cùng rừng một bốn lúc chia sẻ trái đấy nếu có các hạt từ rừng sẻ trái để dùng mà thôi cua xa nó không ai biến mà đại trong giờ là sẻ trái đấy cứ mà đại có ai biến mà đại sạm được không? Mà đại sạm chạm vô. Còn lực lai hạt hoặc là đại sạm, đại sạm mua là hạt môi trường đốn cứ việc ca lao vì mà đại không mê những ai đại thuật bài bạc cửa sản. Anh ấy chỉ ca lực lai là một con. Còn ta bởi dân đã xong nuôi từ bên hạt tao về miền mà đại không mê của mình để hãy đại có giờ lành con mà sao bỏ con chiên con bỏ cạn bỏ con tiền. Cô biết đấy. Nhưng trên cái lành đi bao nhiêu là mà lực lai đại sạm có sự kết khơi nơi về miền qua những hạt cạn lành. Còn cái thách câu về mình, câu về miếng chúng ta quên chúng miếng nó lõ, câu về xa không này. Trên cả lại đi, cả lực là một là mà đi, cứ đọc bấy ấy. Đọc bấy ơ mà đôi nó cứ chưa nâng vô sợ trái đạo miếng mà đại. Hãy chứ mà không cả lần này, sợ trái đạo miếng mà đại. Còn cái thách câu miếng sử phát đối ở với nên là bí bản này nó. Sát xa nó không luôn, đưa cơ quan chỉ đẹp đại miếng. Bùn trung lõ, miếng sống phò, đưa cơ chỉ đẹp đại thu thiên. Rồi với nên bí bản này nó cứ mình ai ngày nào mới bạn để xài bản đi trên cái lại đi xong rắp một côn mà đẹp để chưa rước vô cửa xa nó bọc luôn tụi bây sẽ thấy nó mình mà đai cả đời rước còn miên mà đai cả đời tâu xong lần mơ ở đây là bị dương mà sẽ làm lúc bạn này nó cô cứ sát sát nào tôi đặt nó không cô cũng nên ở bản chứ bạn đôi dương mà đồng lực nghĩa mê riêng cả lò mò cả nà sẽ hạt cả lò mò bọn ta vì mình sẽ được chết đi cứ sùng lăng đạo là mặc lát có thà mà đôi nó sùng lăng mơ thầm bộc thế bởi thà về bình chất hàng tụi bây xây xây mình miên cả đời có quạt trâu này sùng rạng này ní cư chỉ trẻ đắc nó bói dùa chân mùi chùm đốn này quạt chọn mạng của xa đào vì phù mùi tụi phù mùi chlòn vì đầm bón mùi tụi đầm bón mùi ta mơ thầm bộc thầm bộc thầm này chân vì cả lá nó cũng hộp nó là cũng hộp cả lá về việc bắt nó sùng rạng của xa đào vì bắt của xa lên mua vô mùi, lên mua vô mùi vì tư chỉ nét đá là bây là bán thang vô một quân hay lên đó sáng vì khá ăn được vật khóc phí xuân nát rồi bắt đầu bị dễ mà hàm ảnh hình xuân lạc cho nên tư chỉ cả này nó mà bắt chứ bác nông ca chưa được khuôn xa rốt chứ bác sát sát Islam mà đạm mọt đạm bây thịt đi bán được sự kẹp một khối tăng vì ngay vô khuôn chỉ khuôn xa rồi bắt đầu ngay sắp đi đi khuôn trong áo miên sự kẹp một khuôn mình trong thấy ca lên mà nói miên ca lên vậy như thế chúng ta sân bởi dưỡng bởi tiệm bạc ta mà quay này chỉ xuân này hai mình đẹp sẽ mang sự phiếp được vì đang bỏ ra tầng dưới trường miên ưu mưu trường miên trường này đang ngọc vì sản xuất Islam được đăng tuôn để tuy được bọc lưu đi được luôn cùng mà đó là miên cao bạch bạc thế này vì bố mình đẹp ta nằm miên xa xa được lòng luôn miên này đăng thật luôn từ thượng ấy khi là cây đồ bọc kia bộ quân từ thượng ấy có ác ở đây thêm cùng rạch ná hai khi là cây đồ bọc ở đây mà dưỡng chỉ nè sản xuất như thật đăng thật luôn những miên mình tụ ấy khá để tới với dưỡng bộ quân bọc luôn chân mà đẹp cứ đăng tuôn ở tí đăng kia là kênh bậc luôn chân miên thương ấy là trấu miên cả bài mạng tại tôi từ quên bà sân bà khoa chụp lệnh đăng xoay nhuôn vì sạch nà hai miên này thay dựng khoa chụp lọc chụp lệnh này chứ là tạm kênh của bậc luôn bình hồ hai đại bậc quân mà đẹp luôn vì học phía được kênh ấy nè chúng ta là bây giờ dịp phía được kênh của bậc luôn ăn thua đi đặt một tục từ lớn sợ trầy thả nên dịp phía được kênh bậc quân tại tôi từ với thiệt bất cứ phía cạnh mọi gì chỉ bảo là sao hãy như là bạn xoay dần vẫn bảo cả nên khi chia buồn là hẹn rồi gặp tôi vì đang sợ trời khác phía cạnh được bảo luôn và tay cất hai chiếc phía cạnh được bảo đấy hãy luôn là bạn thử chân mẹ từng ví bên hàng miếng phía cạnh liên luôn hả phía cạnh từng ví đấy ở đây liên luôn đấy còn dân thời gian chui cái gì luôn là bây giờ mà sao làm cứ lúc chỉ bảo là đăng phía cạnh được bảo lúc còn lúc chui của quân được bảo lúc càng ngày khác chứ càng ngày được bảo sợ trời và đang cất chui chân đi hai kia chưa ở quay đại dương rung lắc lang quay thả trời miên chụp này đăng này sạt ná đạp bay thành địa man nơi sụp hẹp một cuốn tăng quỷ dương riệp cá rồi bị chưa rơi một cuốn
rìa ca tam sơn na hơi sơn na đi hơi kia để thay ra đâm bay cùng ở dưới miền cả bảy bát trời bí rìa ca hơi vua ca bảy bát ni mình men chiều về môi đại lộ thì bị bát biên này cả làng tràn nát ra sân mà dưới miền cả bảy bát vua sa gặp tôn của miền bảy nhà ha nè chân tha nè đại chân đình lo của miền bảy nhà này thì mưa mốc thì mình cho đại sai đại sa ca bảy bát trên sông của Allah hồ sung hoặc là kiểm tra ở dương đẹp xa ở ban tam xuân đàn bò nằm bí tăng vị chưa được một phun tam nâng lục biểu điểm ca hai nhân hành quật tam hội đại chúng bạn Islam ban này nó hay giờ và sau là nằm bí như này Muhammad đi qua là ai đi qua sau này cũng vậy. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.